Hage tabu Election Commission of India ni bising tui Bharat haktoro SIR khlaijang nai tongmani total 12ta haste hake union territory wase khlaijang ni nai tongo bojaga hangkai Andaman and Nicobar Chhattisgarh Goa Gujarat Kerala Lakshadweep Madhya Pradesh Puducherry Rajasthan Tamil Nadu Uttar Pradesh West Bengal lo se khlaijak chinai Tripura ni borok amsuk sal kolong ma romoi chiri khoglai tonglaimani o jaga bo SIR NRC khlainani bagai hake amo Tripura hangkai khlaijagi tabukbo je kubuni haste rogose khlaijagi tongkha NRC robo khlaijagi tongkha SIR robo khlaijagi tongkha hake Tripura haste oka amsuk jora tiki sanlai tonglaimani je ayangnani borok phai o jaga duplicate khe document rok slamui voter ID rok slamui o jaga habai budi tongphaimani chini Tripura saroni je right tongmani chini Tripura saroni je o jaga o percentage tongmani amrok joto pai thamaimani hake tabuk third time rokda khlaijangna am to sawimya hake tabuk 12ta state hake union territory bising je khlaijangna nai tongmani SIR Election Commission of India ni bising tui hake total je 12ta state hake union territory khobui 51 crore voter tongo hnai saka Election Commission of India ro hake Bihar Election Commission of India ni bising tui SIR khlaijangmani first time total 7.28 crore voter ni bisingo 65 lakh voters ajagao duplicate brok proman rimalia amte hai ajagao voter list manjaka nei Election Commission of India rok saka haike amono tabuk Tripura bo khat dulaijak norok jotono saimano tabuk Tripura bo kaisa ADC election ungnani nai tongmani haike amsuk jora kedingma romoi naisinglai torongmani Tripura bo bupuro NRC hake Bihar je SIR khlaijangmani yagulo Tripura bo bupuro khlaijangno hnai hake amato bojorao khlaijaglangno amonto sure ke saimia haipeno belekeno Tripura sarok khadulaja chini bororo amsuk jortike Bangladeshi illegal immigrant no horani hnibo andolon protest khalere tolmen norok joton nugo hage chini Tripura sani MLA Saronjit Chong amte hai claimani bagai Bangladeshi illegal immigrant nor claimani bagai kabangma bororok bini fake document Bangladeshi hini slamai headline Tripura awi mungrumani tei boni mungi case rumani te tabu point to amra bangalini Gitanjali hini hinjangne mungrok je Saronjit ne amte hai Bangladesh ni duplicate ID rok borok amo tabukbo borok share khlale tongaiko jongi neta rok ni sawai age amte hekena amra bangalini pinaknat gunda mafia ama hairok je Saronjit no dom kiriwi tongo je bono rutugi kari rimanai 50,000 rang renai hini rok social media wa awaimung te kabangma kok tumaroga awaimung rijagi tongmani norok nugino tongna hake amte hake dom ki rijagi tongo Saronjit tabuk Tripura saroni kok sawe Bangladeshi illegal immigrant nongno o jagani hornani bagi kok sawe protest khaye je hani bagi kubui wanchungnai Tripura sani bagi kahang wanchungnai Tripura sani hamkraini bagi kabangma samung khlai tongnai amte haino khlaijagi tongo tabuk burung bongni bororok bai bongni bolongni kabangma kok tuma thumnai rok bai amte heke je awai mung rijagi tongo fake babe Bangladesh ni hai irai hini sawoi age bongni borok amra bangalini borok kabangma domki somki rei tongo tabo Saronjit no jagao manghakai pai khibinai bonoro tugiri manghakai rang 50,000 renai hinai pinaknat gunda fireman Biswajit Debroma songno butharnai borok tini amte heke amra bangalini bodolok dom kiri tongo Saronjit no hage Tripura saroni kok ngakai kujuk sakawati saimiya tabuk je hapang tongnai borok to joton saimano sabo bising majority o jagao samni bising borok kabang kok amoni bagino Tripura bo amte he khlaijagi yangi tongo kubuni hastao khlaimani SIR hairok Election Commission of India ni bising ti khlaijangmani amte hainyo hne wanchugui tongbayu kabangma ama angsimiya kabangma Tripura sa borok ba amte hekeno wanchugui tongo amoni bagino ungyana Assam rogo bongkha Bihar rogo bo khlaijaka kabangma kubuni haste rogo bo NRC rogo khlaijaka Tripura khatamni bagi khlaijagi hage borok wanchugo baksa buksu wancharongni birodi jeng Tripura sarok kok sawi tongo hnai hage amo je ante hake wanchugo awai mungrewi tongnai ro wancharok borok soisoya ayangnani borok phanya amani bagini borok kirijage amte hai kok sawi tongo Saronjit Chong je Bangladeshi illegal immigrant nongni against je kok sawi tongmani protest khale tongmani borno honani bagai amu kirijage ni borok tabu amte hake bono dom kiriwi tongo bono sokomornani chesta khlai tongo tumani bagi himala omo obviously omo chengamte hake Tripura sarok sani tonga ke tabuk phanari yangi tongdi waisale chini Tripura bo SIR NRC maklaine Tripura sarok joto thancha khlai sani tonga ke tei notice rok joto notice borok rok joto thancha khlai notice ni je indigenous rok joto thancha khlai sanga kai
North East tomo Tripura tomo joto jagao nong na hesi amoni bagay nyo Tripura sa puila thanchang na nango tai chung North East ok bai bo thanchang na nango haike amtike chini manthai rok bo sani manai